Alors, bienvenue dans notre nouvelle vidéo de cours de résistance des matériaux et peu statique 1. Alors, arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzdaki arkadaşlar bir çerçeve yani bir 3 mafsalı kemerli bir sistemimiz olsun. 3 mafsalı kemerli bir sistemimiz var. Bu sorudaki arkadaşlar ne hesaplayacağız? Ne yapacağız? Reaksiyonlar bulacağız. Yani A'yı, A, Bx, B'ye bir de Bx bulmaya çalışacağız. Sonra bu nokta yani bu K noktamız olsun. Mesela bu K noktamız. K noktasındaki açığı bulacağız. Sonra K noktasındaki arkadaşlar normal küvet, bir de kesme kuvvet, bu normal küvet, kesme kuvvet, bir de moment bulmaya çalışacağız. Donc on va déterminer les réactions au point A, au point B. On va déterminer l'angle au point K, l'angle entre la tangente et l'horizontale au point K. On va déterminer l'effort normal au point K et on va déterminer l'effort tranchant au point K également, le moment au point K. On va déterminer cela. Alors, öncelikle reaksiyonlar yazalım. Burada arkadaşlar iki tane reaksiyonlarımız var. İki tane reaksiyon var. Burada A'yı şu tarafa doğru arkadaşlar bir AX reaksiyon var. Evet, burada AX diyorum. Burada yukarı doğru arkadaşlar bir BY reaksiyon var. Bir de şu tarafa doğru arkadaşlar neyimiz olacak? BX. Donc ici nous avons BX. Alors, qu'est-ce que je fais pour commencer? Öncelikle not veriyorum arkadaşlar. Bu konu için 3 mafsalı kemerli arkadaşlar ne bilmeniz lazım? Bu konu için donc note. Alors ici dans ce sujet qu'est-ce que vous devez savoir? Alors je vais très vite résumer le chapitre. Qu'est-ce qu'il faut savoir ici pour ne pas avoir beaucoup d'informations? Il faut savoir que nous avons l'équation A origine yani A noktamız origine ise A noktamız origine ise arkadaşlar Y denklem nasıl olur? Y denklem eşit eksi 4F bölü L kare çarpı X kare. Tamam. Artı 4F bölü X çarpı X arkadaşlar. Bu denklem ne zaman uygun? Eğer bizim A noktamız origine gibi düşünüyoruz. Alors cette équation, on va utiliser cette équation si le point A est l'origine. Yani G noktamız burada G noktamız var arkadaşlar. G noktamız origine ise o zaman Y ne olacak peki? 4fx karesi bölü L karesi. Si nous prenons comme origine le point G, alors y sur égal à 4f plus x carré. Alors ça, ce sont des principes que nous avions expliqués dans les précédentes vidéos. Bu arkadaşlar zaten bu bilgi anlatmıştık geçen videomuzdaki. Şimdi arkadaşlar başka ne? Alfa nasıl hesaplıyoruz? Hemen açımız nasıl buluyoruz? Açı eşit tangente eksi 1. Evet, Y türevi arkadaşlar. Bu bilgiyi bize bu konu iyi çalışmamız için bu F bilgi arkadaşlar bilmemiz lazım. Şimdi soru çözelim. On va maintenant résoudre notre exercice. Donc ici, Y, la hauteur Y égale à quoi? Y égale à cette fonction que j'écris ici. Là, à quel moment? Lorsque je réfléchis ou je considère le point A comme l'origine. Si je considère le point G comme l'origine, Y sur égal à 4fx carré sur L carré. Alors, ça, ce sont des formules que j'avais démontrées dans les précédentes vidéos. Comment déterminer l'angle alpha sur un point de l'arc? L'angle alpha. Alors, calculons maintenant les réactions. Reaksiyonlar bulalım arkadaşlar. Reaksiyonlar bulmam için ne yapıyorum? Hemen A noktasındaki arkadaşlar moment hesaplayalım. On va déterminer le moment ici. On va calculer donc le moment au point A. Voici le sens positif. Donc, je vais dire la somme de moments. Voici le sens positif. La somme de moments au point A est égale à 0. Avant, je dois représenter ici, j'ai une force. Alors, cette force est de combien? Est de 24. Ici, nous avons 24 fois combien? Là, nous avons 4 mètres. Là, nous avons 4 mètres. Donc, 24 fois 8 heures. 24 çarpı 8. Nous, le arkadaşlar, 92 kilonewton olur. Burada bir tekil kuvvetimiz 192 kilonewton olur. Evet, moment hesaplayalım. Momentimiz sınırlı arkadaşlar. Moment bu şekilde hesaplıyorum. Yani A nokta A'yı bir de AX 0 olacak. B'yi buradan geçecek. Demek ki 0 sadece B'yi kalacak. Yani B'yi. Ici AX, AY va s'annuler. BX également, il passe par là, il s'annule. Donc, il va simplement me rester BY. Donc, positif. Donc, demek ki j'aurai plus. Alors, BY fois BY çarpı mesafe ne kadar 8. Donc, le bras de levé c'est 8. Sonra eksi, burada eksi olacak. Eksi 192 çarpı. Donc, j'aurai moins 192 fois la distance. Cette force est au moitié. Plutôt. Cette force est au milieu. Donc, la distance, ça fait 4. La distance, ça fait 4. Sonra eksi 20.
sonra eksi 20. Donc on aura ici moins 20 fois şu mesafe tam mesafe arkadaşlar, şu mesafe bilmiyoruz. O zaman ne diyelim? Bu mesafe YK mesafe diyelim. Donc je connais pas cette distance, donc je peux dire que c'est la distance YK. Donc j'aurai ici moins 20 fois combien? Moins 20 fois YK. Alors ceci est égal à 0. À partir de là, si je tire BY, donc je vais dire que BY sera égal à combien? À 192 fois 4 divisé par 8 et j'aurai ici plus 20 sur 8, n'est-ce pas, fois YK. Alors, là, ça va me faire ici 96 plus, j'ai 20 divisé par 8, donc 20 c'est 4 fois 5, donc j'aurai ici 5 sur 4, et ici j'ai YK. D'accord. Cette fois-ci, qu'est-ce qu'on va déterminer? Il faut déterminer YK là. Şimdi YK bulmamız lazım. Çünkü YK bilmiyoruz. Hemen şöyle yapıyorum. Yani burada şöyle yapayım arkadaşlar. Burada evet B'yemiz ne çıktı? B'ye eşit 96 artı 50 bölü 554 YK çıkmış olmuş. Bu bizim arkadaşlar birinci denklemi çıkarttık. Tamam. Ça c'est la première équation que nous avons trouvée. Ensuite, on va devoir déterminer bir dakika. OK. Evet. Donc ensuite, on va devoir déterminer YK. Şimdi YK bulmamız lazım arkadaşlar. Evet, YK bulmamız için ne yapıyorum? Qu'est-ce que je fais? Şimdi iki tane denklemimiz var değil mi? Birinci denklem ne diyelim? A noktamız, yani A noktası origine olsun. Donc on va déterminer maintenant la distance YK. Alors je vais prendre par exemple A noktası, yani A noktamız origine olsun. Evet. A noktamız origine olsun arkadaşlar. A noktamız origine olsun. Demek ki bizim denklem ne olacak peki? Denklemimiz Y eşit 4 eksi 4 F bölü L kare eşit çarpı x kare arkadaşlar. Sonra artı 4f bölü l çarpı x eşit, tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bu bizim genel denklemimiz. Ça c'est l'équation générale. Maintenant, moi j'ai besoin de YK. Pour prendre cette équation et ramener ça ici au point K, donc je dois remplacer x par la valeur. Donc bu da arkadaşlar YK hesaplayacak olursam ne yazmam lazım? Eksi 4f bölü l karesi yazacağım. Şimdi x kare ama xk olacak. Xk olacak. Artı burada 4f bölü l çarpı burada da arkadaşlar xk olacak. Donc je vais ramener cette équation y au point k, puisque moi j'ai besoin de déterminer yk. Donc x également doit aussi être à la distance de xk. Şimdi xk bakalım. K noktamız burada arkadaşlar. K noktamız burada. O zaman buradan buraya kadar bu bizim, yani burada bizim xk. Değil mi? Bu da arkadaşlar bizim xk. Hemen burada yazalım. Bu da arkadaşlar bizim xk. Bizim xk ne eşit? 1 metre. Yani xk eşit 1 metre diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar son yaptığımız videoda arkadaşlar f ne eşitmiş? F eşitmiş yükseklik. Burada hemen şöyle de yapayım. Bu da arkadaşlar f'miz eşit kaç? 22 metre. Evet. 22 metre eşit. L'miz ne kadar arkadaşlar? L eşit şu mesafe. Yani tam mesafe demek ki 8 metre. Donc nous avons f, on avait dit que f c'est la hauteur, donc f sur égal à f c'est 22. Alors L c'est quoi les amis? Alors L c'est cette distance là, ok, cette distance là, la longueur qui est égale à 8 mètres. Et maintenant YK et sa plagia contre le sac. Donc maintenant si je calcule YK, alors qu'est-ce que j'aurai? J'aurai 6 moins eksi 4 çarpı f ne eşit arkadaşlar? 22 bölü L üzeri 2. O zaman 8 bölü 2 olacak. Evet, artı. Şimdi buradayım. 4. Donc j'aurai 4 fois f. F égale à combien? Égale à 22. Ok. Hepsini bölü kaç? Bölü L. Pardon. Burada x yazmadım. Burada x yap. Donc j'ai fait moins 4 fois f. Moins 4 fois f sur L carré çarpı xk. Xk ne eşitmiş? 1. O zaman çarpı zaten 1 karesi olacak. Değil mi? Donc on aura 1 au carré. Et je fais plus 4 fois f. F égale à 22 divisé bölü L. L'miz 8 çarpı arkadaşlar. Çarpı burada xk var. O zaman çarpı 1 diyorum arkadaşlar. Burada YK hesaplayacak olursak YK ne çıkar arkadaşlar? 9.6
625 metre çıkmış arkadaşlar. Bu bizim YK hesaplamış olduk. Evet. Bu bizim yani bu birinci yolu. Bu birinci yöntem. Ça c'est la première méthode. On peut calculer YK comme ça. La deuxième méthode. On va dire que yani şimdi ikinci yöntem arkadaşlar. Şimdi B noktası B gibi yani burada G noktamız orijin olduğunu düşünelim. On va maintenant considérer que le point G est l'origine. Yani G noktamız arkadaşlar orijin olduğunu kabul edeceğiz. Evet. Şimdi G noktamız orijin olduğunu kabul edeceğiz. Dersi ne dedik arkadaşlar? Ne dedik? Eğer G noktamız orijin ise demek ki Y eşit 4F çarpı X karesi bölü L karesi. Si le point G est origine, nous avons dit que l'équation Y devient, donc j'aurai ici Y sur égal à quoi? Eh bien, à 4F sur L carré fois X au carré. Yani G noktamız orijin dedik değil mi? O zaman arkadaşlar biz hangi mesafe bulacağız? Hemen şöyle arkadaşlar biz şu mesafe bulmaya olacağız. Yani şu mesafe. Biz bu mesafe niye arkadaşlar? Çünkü biz G noktamız orijin ya. O zaman buradan G noktasından başlıyoruz. K'ya kadar geliyoruz. O zaman mesafe yani burada arkadaşlar. Şu mesafe bulacağız. Tamam. Donc puisque le point G est l'origine, donc de l'origine jusqu'au point A, quelle est la hauteur? C'est cette hauteur-là. Donc la distance que nous allons trouver, c'est cette distance de là jusque là qu'on va trouver. Hemen o zaman arkadaşlar yeni olacak peki 4 çarpı F 22 bölü L karesi yani 64 olacak. Çünkü 8 kare çarpı arkadaşlar 1. Yani şu mesafe ne kadardı arkadaşlar? Şu mesafe. Şimdi hangi mesafe alacağım? Yani G noktamız arkadaşlar biz G noktası orijin kabul etmiştik. Demek ki hangi X alacağım arkadaşlar? Buradan buraya kadar. Buradan buraya kadar arkadaşlar o bizim X mesafemiz şöyle olur yani şöyle. Buradan arkadaşlar buraya kadar o bizim X mesafe. Biraz evet. Bu arkadaşlar bizim X mesafe olur. Demek ki arkadaşlar şu mesafe buradan buraya kadar kaç? Yani 3 metre değil mi? Burada 3 metre olur. O zaman donc puisque j'ai pris l'origine comme le point G, ça veut dire que ici la distance X n'est plus 1 parce que X égale à 1 lorsqu'on prend l'origine comme le point A. Entre le point A et le point K, comme ça, horizontalement, la distance est de 1. Mais si nous, on prend l'origine, le point G, donc entre le point G et le point K, horizontalement, la distance est cette distance de 3 metres. Demek arkadaşlar burada 3 metre yazmam lazım. O zaman 3 karesi yazmam lazım. Bunun ne eşit arkadaşlar? Bir hesaplayayım. Evet, şununla eşit 12. Alors ici, quelle est la hauteur de Y? Y égale à combien? Y égale à 12, combien? 375 metre. Alors arkadaşlar y'miz ne çıktı? 12.375 çıktı. Yani biz burada arkadaşlar yeni bulduk. 9.625 bulduk. Farklı mı? Evet farklı. Ama aynı şey demek istiyor. Yani ici on a trouvé Y égale à 12,375. Alors burada arkadaşlar biz hangi mesafe bulduk arkadaşlar? Hemen bakın. Biz şu mesafe bulduk. Yani biz şu mesafe bulduk değil mi? Biz hangi mesafe istiyoruz arkadaşlar? Biz şu mesafe buradan buraya kadar mesafe istiyoruz yani. Buradan buraya kadar mesafe nasıl bulalım? Hemen şöyle yapayım. Bu mesafe arkadaşlar buradan buraya kadar mesafesi nasıl bulalım? Donc comment je fais pour trouver cette distance? Evet 22 yapıyorum. Burada şu mesafe arkadaşlar 22 metre değil mi? O zaman burada ne diyelim arkadaşlar? YK mesafe yani la distance YK yani şu mesafe YK mesafe ne olması lazım? 22. O zaman 22 yazıyorum. 22 eksi hangi mesafe? Eksi şu mesafe arkadaşlar. Donc pour déterminer la distance YK, cette distance, puisque moi j'ai besoin de cette distance, qu'est-ce que je dois faire? Je dois faire 22 moins la distance qui est en haut. Comme ça, il va me rester ça. Parce que tout ça, de là jusque là, ça fait 22. Donc je dois faire 22 et j'enlève cette distance-là et ça me reste YK. O zaman 22 eksi Y diyorum. Y'miz ne çıktı arkadaşlar? Y'miz 12 çıktı. Evet. Burada 12.375 arkadaşlar. Burada arkadaşlar YK ne çıkar? Evet. YK 9.625 metre çıkmış olmuş. Bu bizim YK arkadaşlar. Demek ki ikisi aynı şey demek. Yani bu metot yani G noktamız orijin ise arkadaşlar
hangi yükseklik bulacağım? Bu yükseklik bulacağım zaten. Ben G noktamız origin arkadaşlar. G bir K arasındaki mesafe, şu mesafe almam. Yani almayacağım. Yani şu mesafe buradan buraya kadar alacağım. Yani zaten buraya kadar mesafesi almam lazım. Donc, si j'utilise le point G comme origine, la hauteur que je vais déterminer, puisque si je pars de l'origine du point G jusqu'au point K, donc c'est cette hauteur-là, c'est Y. Ce n'est pas cette hauteur. Maintenant, pour trouver la hauteur-là, je dois faire la hauteur principale moins la hauteur que j'ai trouvée, et ça me donne ça. Donc voilà un peu ce que je voulais expliquer. Emen arkadaşlar bir hatırlayalım. Buradaki arkadaşlar B'yi yani B'miz bulduk. Emen kopya edelim. Donc je rappelle ici que nous avons trouvé quoi pour BY. Ok. Donc ce qui implique arkadaşlar demek ki bizim B'miz ne olacak peki? 96 artı 5 bölü 4 çarpı YK. YK eşit 9.625 arkadaşlar. O zaman bizim BY reaksiyon kaç arkadaşlar? 120, evet 120.0625 kilonewton çekmiş. Donc notre BY égale à ceci. Je remplace simplement la valeur de YK que j'ai trouvée dans la relation de BY. Evet. Şimdi maintenant, qu'est-ce que je veux faire? On va maintenant déterminer. Şimdi ne bulacağız arkadaşlar? Şimdi bu B'yi buldum da. Şimdi A'yı bulalım. On a déterminé BY. On va maintenant trouver AY. Alors AY, on va simplement faire la somme de force sur Y. Toplam Y. Donc voici le sens positif. La somme de force sur Y est égale à 0. Donc ce qui implique sur Y, nous avons ici AY positif. Donc je vais prendre ici AY. Donc j'aurai ici AY plus BY. B de pozitifmiş. B'yi kaç arkadaşlar? 120.0625. Evet. Başka neyimiz vardı arkadaşlar? Bu da bir küvet var değil mi? Eksi 192 değil mi? 192. O zaman bu arkadaşlar eksi 192 eşit 0 demektir. Bu da arkadaşlar A'yimiz ne çıkar? Alors qu'est-ce qu'on aura pour AY? Si on calcule AY, ici on va trouver alors 71,9375 alors kilonewton. Voici la réaction de AY. Après avoir trouvé AY, qu'est-ce qu'on doit faire? Il faut maintenant que nous puissions déterminer, on va déterminer quoi? On va déterminer les réactions AX et BX. Pour déterminer les réactions AX et BX, qu'est-ce que je dois faire alors? Je vais effacer un peu. Şimdi AX bir de BX bulmam lazım. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Hemen sistem burada keseceğim değil mi? Sistem bir kesit yapalım burada. Evet arkadaşlar, şimdi sistem kesmiş olmuş. Nous avons coupé le système ici au milieu pour pouvoir déterminer cette réaction. Quand je coupe ici au milieu, les amis, burada kestim vakit şu parça alalım. Yani burada alabilirdim arkadaşlar ama en kolay parça alalım. Çünkü burada bir küvet var ya, bu küvet de lazım olacak. O zaman uğraşmayın arkadaşlar. Sadece en kolay parça alacağım. Evet. Bunu aldım. B'yi arkadaşlar zaten bulduk ya. B'yi kaç bulduk? 120.0.60 burada B'yi ne çıktı? Evet. B'imiz arkadaşlar 120.0625 kilonewton çıkmış olmuş. Şimdi bize ne lazım? Şimdi bize BX lazım arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar sistem kezdikten sonra ne olacak peki? Bir reaksiyon olacak. Burada mesela burada bir GX reaksiyon olacak. Bir de yukarıda doğru arkadaşlar. Et ici nous aurons ici une réaction GY. On aura les réactions après avoir coupé notre système. Şimdi arkadaşlar bu yaylı yükümüz olduğunu unutmayın. Donc on ne doit pas oublier également cette charge. Il faut prendre cette charge là. Parce que lorsque je coupe ici, quand je coupe ici, alors il me reste la moitié de la charge. Alors la distance totale est de combien? Cette distance est de 8. Donc la moitié ça fait 4 mètres. Burada 4 mètres olacak. Donc là ça fait 4 mètres. Evet. O zaman arkadaşlar bu küvet yazmam lazım. Değil mi? Bu küvet yazmam lazım. Tam aşağı doğru olacak. Yani 24 arkadaşlar. 24 çarpı 4 metre olacak. O zaman 24 çarpı 4 metre ne olur? 96 kilonewton bir küvet olacak. Je dois déterminer cette force là. Je fais la charge qui est de 24 fois combien? La distance là est de 4 mètres. Donc je vais écrire ça ici. Je vais écrire ici. Burada 4 mètres. Donc si vous voulez j'écris ici 4 mètres. Ok. Ici nous avons une distance de 4 mètres. Donc j'ai 24 fois 4 o zaman 96. Şimdi G noktası arkadaşlar. G noktasındaki moment hesaplayalım. Moment pozitif yönü arkadaşlar bu şekilde. Evet sağ tersi. O zaman moment pozitif yönü bu şekilde. Toplam moment G noktasındaki eşit 0. O zaman ne olur arkadaşlar?
Et donc j'aurai ici moins, j'aurai ici quoi? J'aurai ici moins 96 xi, donc 100 at, beaucoup vite, sharp, mais ça fait Bouddha 2 mètres ici, aux amandes, il y a ce 4 mètres. Bouddha 1 mètre, donc là ça fait 4, donc la moitié ça fait 2. Après je vais prendre gx, ça nul, gy également ça nul, il me reste moins bx, donc je dois faire moins xi bx sharp, yani bx burada, mais ça fait kaç arkadaşlar? 22, evet 22. Sonra moment bu şekilde artı b'ye, evet artı b'ye çarpı b'ye burada, mais ça fait buradan buraya kadar 4 mètres zaten. Donc on a by, donc j'ai plus by, c'est distance, ça fait 4 mètres, et je dis égal à 0. Alors b'ye zaten belirli, donc je connais déjà by, je vais écrire b'ye geri yazalım, artı 120.0 artı 125 çarpı 4 metre eşit 0 arkadaşlar. Evet. Şimdi bx ne çıkar arkadaşlar? Evet, bx ne çıkmış? Bx 13.10 kilonewton çıkmış olmuş. Donc ici nous avons notre bx, voilà. Après avoir déterminé bx, bien sûr, on doit également déterminer aussi AX. Şimdi AX'i bulalım arkadaşlar. AX bulmamız için ne yapıyorum? Hemen burada gelmem lazım. Sistem tekrar kopya edelim. Evet, sistemimiz arkadaşlar burada olsun. Şimdi nasıl yapacağız? AX bulalım. Donc maintenant on va déterminer AX. Donc j'ai copié le système. Alors pour trouver AX, je dois faire quoi? La somme des forces sur je dois faire la somme des forces sur X, n'est-ce pas? Donc je suis ici, donc je fais ici donc la somme des forces, donc voici le sens positif, la somme des forces sur x égale à 0. Ça veut dire que si j'ai ax du côté positif, ax positif zaten o zaman ax yazıyorum burada, artı 20, evet, artı 20, burada artı 20 var ya. Ici on a moins bx eksi bx kaç çıktı arkadaşlar? 13.10 çıkmış. Evet, eşit 0. Burada arkadaşlar ax ne çıkar? Ax ne çıkmış? Artı 100, yani eksi, yani şöyle yazalım, ax miza ne çıktı? Eksi 6.898 yani. Demek ki arkadaşlar ax ne olacak burada? Yani ax burada pozitif olacak. Yani 6.898 kilonewton, ama bu sefer arkadaşlar şu tarafa doğru gelecek. Değil mi? Şu tarafa doğru, evet, gelecek. Bu bizim ax bulduk. Evet. Alors, après avoir trouvé AX, alors, şimdi donc on a trouvé toutes les réactions. Şimdi tüm reaksiyonları bulduk. Yani A'yı bulmuş olduk. AX, B'yi, bir de BX bulduk. Şimdi ne bulalım arkadaşlar? Ne bulacağız? Alpha K bulacağız. Alpha ne dedik arkadaşlar? Alpha eşit tangente eksi 1 y türevi. Donc on va reproduire la formule de alpha. Alpha dedik arkadaşlar. Alpha, yani alpha eşit tangente eksi 1 y türevi. Tamam. Eksi 1 yani y türevi. Yani arkadaşlar y'miz ne eşitmiş? Y eşit eksi 4 f bölü l karesi çarpı x karesi artı 4f bölü l çarpı arkadaşlar çarpı x. Alors voici l'équation de y que nous avions dit. Alors ici moi j'ai besoin de y prime, donc je vais dériver y ici. O zaman y türevi ne olur arkadaşlar? Eksi 8 f bölü l karesi çarpı x olacak. Burada artı 4 f bölü zaten l olacak. Evet. Şimdi y türevi bulduk arkadaşlar. Şimdi alfamız, biz alfa istediğimiz için, alfa k istediğimiz için demek ki alfa k ne olacak? Yani tangente x 1. Puisque nous on a besoin de alpha k, ça veut dire que alpha k est sur égal à tangente moins 1 de quoi? Eh bien de y prime. Cette fois-ci on aura y prime k. Değil mi? Çünkü biz alfa k istiyoruz ya. O zaman y türevi k da olacak. Burada k bir incis yazmam lazım. Hemen arkadaşlar burada yk yazacak olursak arkadaşlar ne olur? Yani burada eksi 8 f bölü l karesi olacak. Burada çarpı xk olması lazım. Artı 4f bölü l. Bu zaten eşitmiş arkadaşlar. Eksi 8 çarpı f'miz neydi? F zaten yükseklik. Yükseklik eşit 22. O zaman donc ici je vais écrire ici 22 pour la hauteur. Je fais que remplacer et ici j'ai L égale à 8, n'est-ce pas? Les 8 mètres. O zaman burada 8 karesi 64. Donc 8 carré ça fait 64 ici. Et j'ai ici plus, alors j'ai 4 fois. Ici j'ai F qui égale
à 22 divisé par L qui égale à 8. Donc ici, vraisemblable, donc visiblement, ici, visiblement, le cache là, Bourda, il y a mise, il y a tu l'as vu quand néo la Jack Peki, mais c'est la cheveux, les apima. Cheveux, la pima cache là, evet. Bourda, il y a mise et sa pladiktan sonra, ne çıkar? Evet, 8 nokta burada, 8 nokta 25 çıkacak. O zaman burada alpha k, donc ici on va maintenant calculer alpha k qui sera égal alors à tangente moins 1 de quoi? Yk türevini eşit 8 nokta 25 eşitmiş. Bunun arkadaşlar k çıktı? 83 derece çıkıyor. Evet. Şimdi alpha k eşittir 83 derece çıkmış olmuş. Donc voici la valeur de l'angle entre la tangente au point K et l'horizontale. D'accord. Evet. Şimdi alpha K'da bulduk. Alpha K bulduk. Evet. Alpha K, on a également déterminé alpha K. Cette fois-ci, on va déterminer l'effort tranchant. Donc on va déterminer NK, TK. Donc l'effort normal au point K, l'effort tranchant au point K et l'effort et le moment au point K. Alors pour déterminer cela, qu'est-ce que je dois faire? Alors je fais simple. Je dois simplement reproduire mon système qui est là. Ok, je reproduis le système. Alors, arkadaşlar, TK bulmam için yani TK, NK bir de moment K noktası. Yani şöyle yazayım. Şimdi ne istiyorum? Şimdi NK bulmaya çalışacağız. Bir de kesme kuvvet K noktasındaki bir de moment K noktasındaki bulmaya çalışalım. Alors, pour déterminer ceci, qu'est-ce que je fais? Puisque je vais déterminer l'effort normal, l'effort tranchant et le moment au point K, qu'est-ce que je dois faire? Je dois couper le système au point K. Donc, bunun istediğim için arkadaşlar K noktasındaki sistem kesmem lazım. Hemen ne yapacağım? Sistem kesmeye çalışacağım arkadaşlar. K noktasındaki sistem keseceğim. Evet, sistem keselim. K noktasındaki sistem kestiğimiz vakit ne olur arkadaşlar? Şöyle olur. Evet. Şöyle olur. Şunun sadece K noktası istiyoruz değil mi? O zaman K noktasındaki arkadaşlar sistemimiz kesmiş olmuş. Ne kalmış? Sadece K kalmış. Donc je coupe le système au quel point? Je coupe le système au point K. Donc il va simplement nous rester ceci. Bu yük arkadaşlar zaten değişmiyor. Bu yük arkadaşlar değişmeyecek. Bu yükümüz ne eşit? 24 kilonewton bölü metre. La charge ne change pas. Evet, şu mesafe ne kadar arkadaşlar? 1 metre. Şu mesafe 1 metre. Bu mesafe az önce hesapladık. Bu mesafe hemen şöyle yazayım. Bu mesafe YK mesafemiz yani. Evet. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tüm kuvvetler, evet, tüm kuvvetler burada K noktamızdaki aktarmam lazım. Toutes les forces que nous avons ici. Alors, qu'est-ce que je dois faire? Je dois transmettre ces forces-là au point K ici. Je dois donc les transmettre au point K. Alors, qu'est-ce que je fais? Je vais écrire ici burada arkadaşlar bir yaylı yükümüz var. Evet. Ne olacak peki? Bir küvet olacak burada. Bu küvet nasıl gibi olacak? 24 çarpı 1. Çünkü burada mesafe 1 metre. Bu da 1 metre. O zaman bu yük arkadaşlar 24 çarpı 1 olacak. O zaman ne yapar? Sadece 24 zaten yapar. 24 kilonewton yapar. Bu küvet 24 bir küvetimiz var. Evet. Bu da 20 var. Bu da arkadaşlar AY'yi de yazalım. AY küvetimiz ne eşitmiş? AY küvetimiz dakika. Evet. AY ne çıkmış olmuş. Qu'est-ce que nous avons déterminé pour AY? Alors pour AY, on avait trouvé ici 71, combien? 903, je crois c'est ça, non? 93,9375 kilonewton AY için. AX ne bulduk arkadaşlar? AX şu tarafa doğru geliyormuş yani değil mi? O zaman burada bir düzleme yapalım. Ici on avait AX mais cette fois-ci AX se dirigeait de ce côté-là. Evet. AX'imiz kaç çıktı? Hemen kontrol edeceğim. AX'imiz ne çıktı arkadaşlar? 6.898. Burada 6.898. 98. Okey.
kilonewtons. Donc, voici les réactions que nous avons déterminées. Alors, ces réactions, qu'est-ce que je dois faire? Je vais prendre ces réactions et je vais les transmettre au point K. Parce que nous, on veut déterminer les forces au point K. Donc, toutes ces forces-là, je vais les transmettre ici au point K. Bu küvet arkadaşlar hepsini ne yapacağım? Hepsini K noktasındaki aktarmam lazım. Yani şu küvet, yani mesela burada AX'imiz var, burada yazacağım. Burada bir küvet var, burada yazacağım. Hepsini K noktasındaki yazmam lazım. Şimdi, kısaca ne yapayım arkadaşlar? Alors, de manière plus simple, je dois prendre toutes ces forces, comme je l'ai dit, et on va les transmettre. Toutes les forces qui sont ici, je dois les transmettre ici. Kısaca arkadaşlar, bu bizim K noktamız olsun. Mesela, buradaki, burada arkadaşlar bizim K noktamız olsun. Burada, yani K noktamız olsun. Evet. Burada bir küvet var. Bu küvet kaç? 20. Evet. Aynı şekilde 20 yazıyorum. Burada şu tarafa doğru arkadaşlar, neyimiz var? Şu tarafa doğru, AX değil mi? 6.898 bir kilonewton var. Evet. Bu kilonewton, bu da kilonewton. Aşağı doğru kaç? 24. Burada arkadaşlar bir 24 kilonewton yazmam lazım. Burada bir 24 kilonewton yazmam lazım. Yukarı doğru arkadaşlar neyimiz var? Yukarı doğru. Evet. Nous avons ici une force vers le haut de AY. Bu küvet arkadaşlar 71.9375 kilonewton. Hemen arkadaşlar K noktamız. Hemen K noktamız ne olacak peki? Burada K noktamız olsun. Evet. Şimdi farkını hesaplayacağım. Ne yapıyorum? Je vais calculer la différence. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle yapayım. Yani öncelikle şöyle yapacağım. Evet. Burada şöyle yapayım. 24 yani 71.9375 eksi kaç? Eksi 24. Ne eşitmiş? Burada 20 yapalım. 20 eksi 600.898 ne eşitmiş? Hemen hesaplayalım. Evet. Şöyle çıkmış. Donc je calcule la différence. Donc je fais cette force moins cette force. Et ça me donne ça. Pourquoi je calcule la différence? Mais tout simplement parce que ce sont des forces qui sont dans la même direction et qui sont opposées. N'est-ce pas? Maintenant, K noktamız ne olacak peki? Şimdi K noktamız arkadaşlar ne olacak peki? Şöyle olur. Bu bizim K nokta. Evet. Bu K noktamız. Burada 71 eksi 24. O zaman yukarı doğru arkadaşlar bir küvet olacak. Bu küvet kaç? 47. Evet. 47. Burada bir renk değiştirelim arkadaşlar. Burada yukarı doğru. Evet. Özür dilerim. Burada bir 47.9375 kilonewton var. Şimdi normal burada normal küvetler ne olacak? Burada 20 olacak. Şöyle gibi. Pardon 20 değil. Şu küvet dakika. Evet. Ici on aura cette force de 13, et quelques, n'est-ce pas? Donc on a ici combien? On a ici 13,102 kilonewton. Alors après cela bitmedik. Şimdi sadece hep küvetler yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar K noktasındaki bir açı olduğunu bunun unutmayın lütfen. Il faut pas oublier que au point K ici on avait un angle. On avait déterminé l'angle. En fait là qu'est-ce que j'ai fait? J'ai simplement écrit les forces ici. Alors je dois maintenant revenir pour écrire hemen normal sistem tekrar yazmaya çalışacağım. Bu bizim mesela sistemimiz şöyleydi. Bu A noktası. Burada K noktamız. Tamam. Burada K noktası. K noktamız arkadaşlar ne çıktı? Bir 13.150 küvet çıkmış. O zaman burada 13 nokta şöyle yazıyorum. Evet. Burada bir 13.102 kilonewton. Yani şunun burada yazalım. Daha iyi burada. 13.102 kilonewton var. Sonra yukarı doğru ne çıktı? Ne çıkmış? Evet. Yukarı doğru 47. Evet. 47.9375 bir küvet çıkmış değil mi? Ici nous avons une force ici. Alors, ne pas oublier que au point K nous avons une tangente, n'est-ce pas? Burada bir teğet olduğunu arkadaşlar unutmayın. O zaman je vais tracer donc cette tangente là. Burada K noktamızdaki bir teğet varmış. O zaman şu teğet arkadaşlar tekrar yazmam lazım. Sonra ne yapıyorum? Burada bir açı bulduk değil mi? Burada arkadaşlar bir açımız vardı. Donc ici on avait déterminé un angle qui est l'angle K. Donc il faut remettre cet angle là. Maintenant, qu'est-ce que je fais?
Alors, je vais définir que cet axe qui est ici, donc la tangente, vitesse arkadaşlar x eksenimiz gibi düşünelim. Donc, je vais supposer que là, c'est l'axe x et ici, donc nous avons ici x'. Evet. Şimdi, il faut maintenant déterminer quoi? Il faut déterminer maintenant les réactions, n'est-ce pas? Şöyle yapayım. Burada Kirkedi, evet. Kirkedi nokta 9375 kilonewton burada yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir dik çizgi çizmeye çalışacağım. Burada bir dik çizgi çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şu çizgi arkadaşlar zaten dik ya. Dik çizgi çizdim. Pardon. Kusura bakmayın. Evet. Bu bir dik çizgi arkadaşlar çizdim. Şöyle burada bileşenleri burada yazacağız. Burada bir bileşen olacak. Burada arkadaşlar alfa burada zaten. Sonra burada da arkadaşlar bir bileşen olacak. Nasıl gibi? Burada arkadaşlar bir dik çizgi de çizmem lazım. Bir dik çizgi çizmem lazım. Evet. Şurada. Tamam. Sonra alfa buradan geliyor. O zaman buradaki arkadaşlar alfa açımız olacak değil mi? Aynı açı olacaktır zaten. Evet, şimdi bileşenleri hesaplayacağız. Yani on va calculer maintenant on va maintenant calculer donc les composantes. Donc comment je fais pour trouver les composantes? Ici on aura là cet axe est opposé ici. Donc j'aurai ici quoi? J'aurai ici 47, alors 9375 çarpı burada sinüs olacak. Sinüs alfa. Alfa ne eşitmiş? 83. Evet, bu küvet arkadaşlar, evet, tam yukarı doğru çıkacak. Kaç çıkar? Kontrol edelim. 47.975 çarpı sinüs 83 eşit 47.6. Burada bir 47.6 çıkmış. Bu küvet arkadaşlar nasıl gibi? Bu şu tarafa doğru gelecek. Şu tarafa doğru gelecek. Sonra bu küvet hesaplamam lazım. Bu küvet nasıl gibi? Evet. 47. Bu da arkadaşlar 47.9375 kosinüs. Burada kosinüs olacak. Kosinüs alfa yani kosinüs 83 ne çıkar? 47.9375 çarpı kosinüs 83 eşit. Donc on a 5,8 burada 5.8 çıkmış. Bu 5.8 çıkmış arkadaşlar tam yukarı doğru olacak. Yani şöyle gibi. Tam yukarı doğru bu küvet arkadaşlar tam yukarı doğru çıkar. Tamam. Sonra başka ne kaldı? Başka bu küvet. Bu küveti de hesaplamam lazım. Yani burada x eksenimiz yani şöyle gibi bir küvetimiz olacak. Evet. Bu küvet ne olur yani 13.102 çarpı burada kosinüs olacak. X için kosinüs olacak. O zaman kosinüs 83. Donc j'aurai ici 13,102 fois quoi? Cosinus de 83. Donc ça fait 1,6. Burada arkadaşlar 1.6 kilonewton çekmiş. Evet. Şimdi şu tarafa doğru de bakalım. Bu küvet nasıl gibi olacak yani? Bu küvet şu tarafa doğru gelecek. Şu küvet arkadaşlar şu tarafa doğru gelecek. Evet. Bu tarafa doğru gelecek. Çünkü şöyle yaparsak evet şu tarafa doğru geliyor. Şimdi burada arkadaşlar ne olacak peki? 13.102 çarpı burada zaten ne olacak peki? Sinüs olacak değil mi? Burada sinüs 83 olacak. Eşit 13.102 çarpı sinüs 83. Ne çıktı? 13. Burada 13 çıkmış. Burada 13 kilonewton çıkmış arkadaşlar. 13 kilonewton. Bu küvet nasıl gibi? Aşağı doğru çıkar. Bu küvet aşağı doğru. Evet. Bu küvet arkadaşlar tam aşağı doğru olacak. Evet. Şimdi bileşenleri hesaplayalım. Ne olacak? Ne yapayım? Şimdi. Evet. Şimdi ne yapayım arkadaşlar? Şu küvet. Donc maintenant on va déterminer, on va calculer maintenant la résultante de ces forces là. Genre au point K. Yani şöyle yapayım. Yoksa şöyle daha iyi olur. Şöyle daha iyi olur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada şeyimiz var. Burada sistemimiz burada olsun. Çok iyi olmadı.
Evet. Burada arkadaşlar K noktası. Evet. K noktamız var burada. Sonra bu küvet şu tarafa doğru geliyor değil mi? Şu tarafa doğru geliyor. Bu küvet arkadaşlar ne kadar? 1.6. 1.6 kilonewton. Başka ne küvet? Başka bu küvet. Tekrar aynı şekilde. Başka bu küvet. Başka yani şöyle yapayım. Daha iyi yazmam lazım. Burada arkadaşlar şu küvet şu tarafa doğru. Evet neyimiz? 1.6. O zaman şöyle şu tarafa arkadaşlar 1.6 1 kilonewton var. Sonra burada arkadaşlar şu küvet şu tarafa doğru geliyor. Kaç? 4 nokta şöyle yapayım. Evet. Burada arkadaşlar 47.6 çıkmış. Sonra burada neyimiz var arkadaşlar? Burada bir küvet var. Bu küvet tam aşağı doğru inmiş. Evet. Bu küvet tam aşağı doğru. Kaç? 13 kilonewton. Evet. Sonra şu küvet arkadaşlar bu tam yukarı doğru çıkıyor. Evet. Burada bir silim yani. Burada tam yukarı doğru çıkmış. Evet. Bu 5.50. Evet. 5.50 kilonewton. Tamam. Şimdi sistemimiz ne olacak peki? Şimdi sistemimiz şöyle olur. Şimdi donc voici les forces que nous avons. Maintenant on va calculer les résultantes. Yani ne olacak peki? Şimdi şöyle yapalım. 16 yani şöyle yapayım. 1,6 c'est la même direction donc je fais plus 47, combien 1,6 je fais 1,6 plus 47,6 égale à combien 42,2 ici ça fait ici 49,2 kilonewton. Alors je fais ici 13, alors 13, combien j'ai simplement 13 n'est-ce pas, et je fais moins 5, combien ici 8, moins 5,8, donc je fais 13 moins 5,8, ça me donne 7,2, donc ici j'ai 7,2 kilonewton. Ça veut dire que là, j'ai une force tranchant ici de combien? Plutôt, j'ai un effort normal. Là, ici, j'ai un effort normal de combien? J'ai de 16 plus 4. Et voilà, ça fait ici 49. Ok, j'ai 49,2, n'est-ce pas? 2 kilonewtons. Et j'ai un effort ici, bien sûr, qui tend vers le bas. Un effort comme ceci, ok? Qui tend vers le bas ici de combien cet effort? Et le 7,2. Donc ici, j'ai 7,2, ok, kilonewtons. Alors, là, si je calcule le moment, si burada arkadaşlar moment hesaplayacak olursak, burada moment zaten ne demek yani? Zaten F nokta arkadaşlar tüm küvetler buradan geçiyor. Demek ki K noktasındaki yani burada MK yazalım. Burada K noktamız var. Evet. Demek ki arkadaşlar MK ne olacak peki? Yani MK 0 olacak. Çünkü burada yani bu küvet buradan geçtiğin için hiç moment olmayacak. Burada moment oluşturmaz. Demek ki MK 0 olacak. Değil mi? O zaman tüm yani MK 0 olacak. Niye? Çünkü biz K noktası bu küvet buradan geçiyor. Buradan geçiyor. O zaman MK ici 0 yani. Ici, le moment au point K serait égal à 0. Pourquoi? Parce que toutes les forces passent par le point K. Cette force passe par le point K. Celle-là également, elle passe par le point K. Ici, donc du coup, MK égale à 0. Donc je dis simplement, au zaman, je vais simplement ici dire en résumé que le moment au point K. Donc ici, je vais simplement dire que le moment au point K est égal à 0 kilonewton mètre. Ici, c'est l'effort tranchant. Donc l'effort tranchant au point K serait égal à 7, combien 2 kilonewton. Et l'effort normal, cet effort normal. Donc l'effort normal serait égal à combien? À 49,2 kilonewton. Ok. Ici, l'effort normal, c'est quoi? Ici, c'est checkmate, donc attraction. Donc ici, je vais dire ici checkmate. Ok. Pourquoi checkmate? Parce que ça tire le point A vers l'extérieur, n'est-ce pas? Et ici, qu'est-ce que nous avons? Nous avons ici contraction. Contraction parce que ça contracte le point, plutôt le point K vers l'intérieur. Et qu'est-ce que j'ai fait? Excusez, je crois que j'ai fait l'inverse. Alors ici, je disais que là, c'est l'effort tard. Ici, c'est bassement. Bassement parce que ça appuie le point K vers l'extérieur, plutôt vers l'intérieur, ok? Ça appuie le point A. Ça contracte le point K plutôt. Donc ici, j'aurai bassement, donc il veut dire contraction. Donc là, c'est la contraction. Et ici, ça tire le point A, n'est-ce pas?
ça tire le point K, autant pour moi. Qu'est-ce que j'ai avec le point A? Là, ça tire le point K vers l'extérieur. Donc ici, nous avons une attraction. Donc je vais dire checkmate en turc. Ok. Checkmate pour l'attraction. Et voici ce qu'il fallait déterminer des efforts internes au point K. Merci d'avoir regardé la vidéo arkadaşlar. Video derse dinlediğiniz arkadaşlar teşekkür ediyorum size. Videomuz burada noktalayacak. Dediğim gibi burada bir basma olacak. Niye? Çünkü sistem K noktası basıyor. Burada K noktası çekiyor. O zaman burada çekiyor pardon. O zaman çekme olacak. Sistemimiz bu şekilde. Burada ne bilmeniz lazım? Sadece 3 tane prensip bilmeniz lazım. Birinci not veriyorum. Evet. Birinci prensip veriyorum arkadaşlar. Sadece y denklemi nasıl çıkartıyoruz? Y denklemi ne eşit arkadaşlar? 4 eksi 4f çarpı x karesi bölü l karesi. Tekrar artı 4f. Burada x hepsini bölü l. Bu ne zaman? Eğer A noktamız orijin yani. Bu arkadaşlar ne zaman? Bizim A noktamız orijin olduğun vakit. Bu denklemi kullanacağız. Bu denklem ne demek? Bu yüksekliği bulmamız için. Yani eğer ya da şöyle yapalım. Y eşit 4 f çarpı x karesi bölü l kare. Bu ne zaman arkadaşlar? Eğer bizim G noktamız gibi çalışıyoruz. G noktamız orijin olsun yani. Evet şimdi Y ne demek yani? Y yüksekliği. Bazı öğrenci biraz kafa karıştırıyor. Yani Y yüksekliği demek ama biz hesaplama yaptığımız vakit ne yapıyoruz arkadaşlar? F yüksekliği diyoruz. Yani evet X yüksekliği demek. Yani pardon Y yüksekliği demek. F de yüksekliği demek. Ne zaman yani? Çünkü F değişmiyor yani. F değişmiyor. Bizim sorumuzdaki mesela burada F ne verilmiş? Yani F 22 metre verilmiş olmuş. Yani bizim tüm soru sırasında hiç değişmeyecek. Ama y'miz değişiyor. Bu farklı arkadaşlar. Y'miz değişiyor. Yani burada olduğum vakit y'miz ne eşit? Şu mesafe zaten eşit. Burada olduğum vakit y'miz ne eşit? Yani tam ortada. Buradan buraya kadar. Demek ki buradan olduğum vakit arkadaşlar y ne olacak peki? Şu mesafe zaten olacak. Yani y'miz eşit f olacak. 22 metre. Çünkü tam ortada olduğum vakit y'miz buradan buraya kadar evet olacak. Demek ki aynı mesafe değil mi? Şimdi buradan olduğum vakit mesela evet şimdi buradayım. Eğer burada olsaydım arkadaşlar y'miz ne? Şimdi buradayım. Y'miz eşit 0. Herhangi bir yüksekliği yok. Bu da yok. Demek ki y eşit y ne demek? Değişken bir yüksekliği demek. Yani x'ye göre değişiyor. Uzunluğu göre bizim yüksekliği değişimi verir. Öyle demek değil mi? Ama f denirken f bir sabit yükseklik. Bu zaten biliyoruz. Ama y'miz eksi yani uzunluğa göre bir yüksekliği değişikliği veriyor. Öyle demektedir. Ama şimdi eğer bizim arkadaşlar eğer bizim yani eğer bizim y yani eğer bizim l yani pardon x evet x eşit l bölü 2 bu ne demek arkadaşlar? Demek ki y eşit f olacak. Zaten f olacak. Donc, on n'a que deux équations. Il faut retenir cette équation-là pour le cas de origine au point A et ici pour le cas de origine au point B. Et ici, il faut savoir que lorsque x égale à 1 sur 2, y égale à f. Alors, dans les exercices, lorsqu'on parle de f, lorsqu'on parle de la hauteur, je prends f. Mais pourquoi je dis que y c'est la hauteur, f également c'est la hauteur? Alors, c'est quoi la différence? F, c'est la hauteur constante. Cette hauteur, par exemple, qui m'a été donnée ici. Cette hauteur qui est ici, c'est la hauteur constante de 22. Alors, y, c'est quoi? Y également, c'est la hauteur. Mais y, c'est quelle hauteur? Y me donne la valeur de la hauteur en fonction de la distance. Parce que lorsque la distance varie, la hauteur également, quand je suis à x égale à 1, par exemple ici, vous voyez, le x égale à 1, voici la hauteur. Quand je passe ici à x égale à 4, par exemple, j'ai 1 ici, j'ai 3, j'ai 2, donc là, ça fait 4. De là à là, le point, je suis au milieu ici, n'est-ce pas? Donc, quelle est la hauteur du système? La hauteur du système devient automatiquement 22. Donc, y également, c'est la hauteur. Mais cette hauteur donne la variation de la hauteur en fonction du changement de la longueur. C'est ce que ça veut dire, n'est-ce pas? Donc, et après, donc voilà ce qu'il faut connaître. Et après, il faut savoir, alpha neşitmiş, evet, alpha eşit tangente x1 y. Eğer bir noktaya göre
açıp bulmak istersem arkadaşlar mesela noktamız K noktamız olsun. Demek ki alfa K ne olacak peki? 1 tangent eksi 1 yani burada y türevi. Tangent eksi 1 y türevi. Burada K yazmam lazım. Öyle demektir. Donc voici les informations qu'il faut connaître. Voilà comment déterminer l'angle alpha. Et si je veux trouver l'angle alpha en un point donné, donc je vais mettre l'indice de ce point ici. Ici ça veut dire quoi arkadaşlar? Burada ne demek? Yani x eşit xk yazmanız lazım. Hesaplama yaptığınız vakit x eşit xk olacak. Evet. Teşekkür ediyorum size. Çok yakın zaman arkadaşlar. Görüşürüz.